Kucing asli Amerika, atau yang dikenal sebagai kucing bobcat, adalah salah satu hewan yang paling menarik di benua ini. Dengan bulu berbintik dan ukuran yang lebih kecil dibandingkan kucing besar lainnya, mereka adalah predator ulung. Bobcat dapat ditemukan di berbagai habitat, mulai dari hutan hingga padang rumput. Mereka memiliki kemampuan berburu yang luar biasa, seringkali mengandalkan kecepatan dan ketangkasan untuk menangkap mangsa seperti kelinci dan burung. Menariknya, kucing ini juga memiliki suara yang unik, seperti teriakan yang bisa terdengar hingga 1 mil jauhnya. Selain itu, mereka adalah hewan soliter, lebih suka menjelajahi wilayah mereka sendiri. Jadi, jika kamu ingin tahu lebih banyak tentang keindahan dan keunikan kucing asli Amerika ini, jangan lupa untuk subscribe.